Laag po ta guys. Pero po usa ka vlogger guys oh. Usa po ni ka vlogger Hi guys. Guys, karon guys sa Bugome guys. Vlog ta na dungan ta. Dagang tinig guba diri guys pag bagyo guys. Bawal pam ako. Sa ganis na dihan sa mga kamot guys. Tanawa guys, daghan. Tanawa daghan. Na vlogger guys oh. Vlogger. Vlogger. Say hi, B. Say hi. Say hi. Ay guys. Karon guys na ako sa Bugo City guys, nilaag guys. Ang naman may dagat-dagat ato guys, pangan guys, balidbed guys, guba kay guys. Napay balay ato sa dapit sa kanang unahan guys, na naguba guys. Pero karon nangita ko pa kwarta sa mong balay. Manang nag-vlog ko. Mo nang like ug subscribe mo dira. Gi, goodbye.